Dan kad kanpanny pour eleksyon ki pou deroule le 25, 26 e 27 Septanm, SBC i prezant ou dernyen progranm politik an faver bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. I annan wit kandida an tou e sakenn i ganny 26 minit. Progranm pou pas dan de parti avek kat kandida sak zour e lord bann progranm pou koumsa. Msye Wavel John Charles Ramkalawan, Msye Kistnen Louise, Msye Marco Francis ek Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange. Tou bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prezant premye progranm ki pou an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, kandida LDS. Ou annan en desizyon enportan pour fer. En desizyon ki pou desid lavenir Sesel pour sa prosen 5 an. En desizyon ki pou swa fer Sesel bouz an avan, fer li vin pli for e pli zoli, ouswa regrese. En desizyon pour kit Sesel dan bon lanmen, ouswa met li dan lanmen en group dimoun egois ki zot leritaz in ganny batir lo vyolans e laswaf pouvwar. Mon bann frer Seselwa, ozordi i pa moman pour nou zis regard parti politik oubyen pour regard nou lentere personnel. Ozordi nou bezwen met nou pei avan tou. E letan mon pe koz avek ou, mon anvi dir ou, regarde, ou pei i stab. Ou pei i annan laliberte. Ou pei i lo semen progre. Alor, annou kontinyen mars dan sa direksyon. Ler ou regard Sesel ozordi kot nou'n arive, nou vwar ki Sesel i lo en semen stabilite. Akoz ler nou regard bokou bann endikater ekonomik, par egzanp lenflasyon, nou to lesanz, ki kantite lekonomi pe agrandi, tousala pe montre en siny pozitiv. Lenflasyon i mwens ki 1%, lekonomi pe agrandi par 3%, nou to lesanz in reste preski stab, tou dimoun pe travay dan pei, tourizm pe agrandi, bokou keksoz pe arive an term devlopman. San dout, sa dernyen 5 an anba gouvernman LDS, dirize par Wavel John Charles Ramkalawan, progre dan nou pti pei in sirmont lekspektasyon bokou dimoun, e levidans i partou kot ou gete. Par egzanp, plizyer proze lakaz ki'n konplete e ki'n konmanse dan preski mazorite distrik pour soulaz bann dimoun ki pour plizyer lannen, menm deseni, in lo waiting list. Madanm Derjacques i dir ki avan mwan Zilyet, zot pou antre dan zot nouvo lakaz. Lemosyon i vreman bokou ki mon pa kapab eksplike. I donn mwan teryater, danse, kriye, me sitan lontan nou pe espere. Madanm Barbie i dir ki in esper bokou lannen avan ki'n finalman ganny en lakaz. I annan apepre en 30 e kek lannen nou pe espere. Partou kot ou gete, i annan devlopman bokou lenfrastriktir debaz pour deservi pep. Klinik ek lopital alaoter, lagrandisman bann semen, menm nouvo semen ki'n ganny fer pour amelyor aksesibilite e sirkilasyon lo nou bann zil. Bann progranm benefis pour siport tou diferan kous sosyete, sa ki pli zenn ziska sa ki pli aze. Amelyorasyon bann fasilite sportif modern pour ankouraz devlopman nou bann atlet. Logmantasyon saler signifikan pour bann travayer servis piblik, parmi plizyer lezot lakonplisman. Byensir, nou tou nou enterese avek nou byennet, byennet nou fanmir. Ki mannyer nou pou kapab viv en lavi pli alez? E se pour sa rezon ki nou anvi kree larises neseser. E parey ou konnen, sak fwa ki mon ladministrasyon in kree larises, nou'n partaz sa larises avek lepep Seselwa, avek ou konman en travayer. Alor, ozordi, mon pa pe zis vin fer en promes avek ou. Mon anvi dir avek ou, ofiramezir ki posibilite i donnen, nou pou fer logmantasyon lapey. Nou pou regard byennet tou bann travayer dan nou pei. Me nou pou osi regard tou kous sosyete ki bezwen lasistans. Donk, ou kapab kont lo mwan konman sa zanmi ki pou regard dan ou byennet e ki pou delivre pour asire ki pou dir ou ek ou fanmir, zot toultan rod e kapab apresye e viv en meyer lavi. Enn bann eleman osi enportan, se lafason ki nou'n regarde kwa ki pei bezwen lo sa kote lenfrastriktir. Nou'n konstri lekol, nou'n konstri klinik, nou'n refer nou bann semen. Nou'n toultan asire ki pou dir ou ki pe rod en lakaz, nou kapab osi fer sa bann lenfrastriktir. Alors, ankor enn fwa, mon vini pour mwan senpleman dir avek ou, mon pou kontinyen travay dan sa direksyon. Nou'n deza fer bann bidze pour ziska 2028, kot nou pe met lanfaz lo nou lenfrastriktir pour asire ki ou ganny plis konfor e ki nou pei i vreman vin en pei modern. Sa dernyen 5 an, mon fyer ki Sesel in kapab mont lo en lot nivo. Me selman nou pa la zis pour fer konpetisyon, nou. Nou la pour nou fer sa bann keksoz pour ki nou paviyon i flot pli o e ki nou pep i viv dan pli gran konfor. Par egzanp, pour premye fwa depi ki Mo Ibrahim Index in ganny etabli, pour premye fwa Sesel i premye lo nivo sa persepsyon koripsyon. Pour premye fwa nou 18enm lo nivo mondyal. Premye dan Lafrik, byensir, me pli enportan, nou depas bokou bann pei Eropeen ki ganny servi konman model. Pour nou, sa skor sa lannen i enportan. Akoz i vedir pour dir, globalman, zot pe rekonnet nou travay. E pa zis pour anti-koripsyon, i regard bonn gouvernans, i regard bann lalwa. Apre, i regard bann lezot fakter. Sa amelyorasyon dan pozisyon Sesel lo Fitch Ratings, sorti en BB minus pour vin en BB, i reflekte konfyans enternasyonal dan zesyon makroekonomik Sesel, bann polisi fiskal e osi rezilyans ekonomik. Ki sa i vedir lo kote sa bann rating? En kart kredi pli for i fer pli bon marse e pli fasil pour nou pei pret lo marse enternasyonal. Sa i vedir gouvernman a kapab ganny akse avek finansman a en kou pli ba, ki ava kapab liber bann resours ki kapab plito ganny envestir dan ledikasyon, swen lasante, lozman e lenfrastriktir ki benefisye direkteman nou sitwayen. Baze lo nou performans premye 6 mwan ki nou'n rekorde, Fitch in fer resorti ki nou overall budget surplus ti 0.8% of GDP, ki en amelyorasyon par rapor avek performans 6 mwan lannen pase. Tousala pa ariv par laverti okenn tabatyer sa. Tousala i vin akoz dedikasyon, lwayote anver nou pei, koup koripsyon kot i prezant son figir, e servi sak sou ki nou pei prodwi kot i devret ale. LDS in en gouvernman ki'n gard son promes kot Sesel vreman in pour tou son zanfan, irespektiv ki ou kouler politik, larelizyon, ou abilite e lorizin. LDS in en gouvernman ki pa'n per pour pran desizyon. En gouvernman ki pa krwar dan desizyon popilis zis pour ganny vot, me en gouvernman ki'n annan Sesel a ker e ki'n travay pour byennet tou dimoun. Mon annan bokou respe pour li. E in en dimoun ki'n ed mwan devlop bokou mon bann skills. Enn ki mon vreman apresye, se kominikasyon. Swa pour vot pour Prezidan Ramkalawan, pour Wavel John Charles Ramkalawan, in touzour enn ki kler. Wavel Ramkalawan, i reste touzour sa zonm ki'n fidel, ki'n senser anver son parol, anver komitman e langazman dan sa travay ki'n vin fer pour lepep Seselwa. Se anfet sa ki diferansye Prezidan Wavel Ramkalawan avek son bann oponan. kontrerman avek zot, i pa pou fer fo promes, i pa pou fer propagann politik zis pour li ganny eleksyon, i pa pou pran bann desizyon ki pou met lekonomi pei a risk. E pandan sa bann dernyen semenn, nou'n tann bann lezot kandida ki'n promet lesyel ek later, san pran kont lefe ki pou annan lo ou konman sa sitwayen. Tou sa bato tonye ki vin isi, sa bann gro bato ki vin la dan por, zot pa pey en sou duty lo zot benzin, fuel zot aste. Nou pei benefisye signifikaman avek lavant karbiran ki lendistri lapes endistriyel i aporte. Reveni lavant karbiran ki vin konman en kontribisyon sorti kot bann lendistri lapes endistriyel i anviron 1.2 bilyon roupi ki SEYPEC i resevwar, ki antre direk dan nou lekonomi. Fuel ki bann bato ton i aste, se en fuel ki ti kapab aste lo marse enternasyonal. I kapab al aste fuel Mombasa, Moris, oubyen lo en tanker dan milye kannal. Ozordi i en gro biznes. Sa se en pratik enternasyonal. En bato ki fer bann vwayaz an deor ou delo teritoryal, bann vwayaz enternasyonal, en pe parey bann avyon ki fer bann vwayaz enternasyonal, Emirates, Qatar, tousala ki fer enternasyonal, zot aste fuel lo en baz duty free. Pareyman, nou bann tankers, ler i antre, nou bann tankers, Prelude, Progress, Patriot, tousala, ler zot antre dan bann por aletranze, zot aste fuel duty free. Sa i pratik enternasyonal. Le moman ki ou pou met en taks lo en marse enternasyonal ki annan en konpetisyon tre for, ou pou perdi sa biznes. Parski i pa pratik enternasyonal. I montre ou pour dir sa bann dimoun ki pe dir keksoz koumsa pa konn komers. Zot pa konnen ki lenpak sa i kapab annan lo lekonomi. I annan ankor bokou plis bann propagann parey ki pe ganny servi konman en seval batay par lopozisyon pour sa eleksyon, san realiz konsekans sa bann desizyon. Gouvernman pou prezant en lamannman dan lalwa avan lannen fini, kot laz retret pou sorti 63 an e pou vin 65 an. E si Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon, i pou vin efektiv apartir 1 Zanvye lannen 2023. Ozordi, pansyon in ariv 65 an. Nou le dir avek nou bann vyeyar ki 2025, nou pou fer sa laz desann pour retourn 63 an. Redwir laz retret, Dokter Patrick Herminie in fini dir, pour fer desann sorti 65 an pour ariv 63 an. Bann ki pa kontan, just too bad. Ale Patrick! I malere ki ozordi i annan bann pwen ki pe ganny met devan pour zis anbet dimoun. Pran par egzanp lo size laz pansyon e ou pansyon ki ou gannyen. Zot bliye ki pour dir sete Prezidan Faure ki ti anonse li menm, akoz bann eksper ti'n dir ki fon pansyon pa soutenab, ki pour dir laz ti pou bezwen monte. Me ozordi, nou antann ki pour dir sa menm ladministrasyon avan ki ti pou fer monte, zot pou fer li desann. Frer ek ser, sa i zis en riz pour ganny ou vot, me i pa soutenab. E zanmen zot in oze fer li. Zot pa ti oze menm fer monte kontribisyon pansyon. Akoz zot ti war li difisil. Menm ki zot konnen ti zistifye, politikman, zot pa ti anvi fer li. Me nou, konman en gouvernman responsab e serye, nou'n santi si annan desizyon difisil pour pran, nou bezwen pran. Pa konnen, pa asire, mal enformen, tousala i bann fason ki ou pou kapab dekrir bann oponan dan lopozisyon pour sa eleksyon 2025. Dan sa kanpanny, zot in avans zot bann azanda fo propagann avek lespwar konvenk ou ki LDS in kit dimoun deryer. Disable pa'n ganny reprezante pour 5 an. Eski bann dimoun ki annan dezabilite Sesel in ganny kit ater anba sa ladministrasyon? Mon pou dir ou non. Mon en manm Lasanble Nasyonal, en manm Lasanble Nasyonal ki pe viv avek en dezabilite. E premye Sesel, mon'n fer li dan tou mon abilite pour ki sa azanda dezabilite i vin lo latab Lasanble. E la ou'n vwar mosyon, ou'n vwar kestyon, ou'n osi vwar lalwa ki'n ganny anmennen pour ki bann keksoz i ganny amelyore, amande. La mon mazin Physical Planning Bill, ki permet ki lenfrastriktir ki ganny devlope, sa bout dezabilite, inclusion, i ganny met an plas. Nou annan nou bann atlet spesyal ki gouvernman in toultan rekonnet zot atraver zot bann devosyon e devouman dan spor, e zot in ganny menm rekognisyon ki en atlet ordiner i resevwar letan ki zot fer Sesel fyer. Dan wit kandida ki'n ganny prezante avek ou konman sa voter pour sa eleksyon prezidansyel, i annan en sel dimoun ki son track record i reflekte lonnekte e sikse. Sa se pa lot ki Wavel John Charles Ramkalawan. En zonm ki, parey Angle i dir, in take the bull by the horns e diriz sa pei pour sorti dan enn bann moman pli fernwar dan nou listwar, kot ozordi nou vwar nou lo semen progre e prosperite. Pandan sa dernyen 5 an, malgre tou bann lobstak e tou bann kontrent, nou'n reisi atraver bon planifikasyon ogmant nou rezerv par 20 poursan, savedir 200 milyon dolar. La letan nou pe koze, nou prozeksyon lo nonm viziter se ki nou pou ganny en logmantasyon anviron 10 poursan. E lo reveni, nou ekspekte ranmas anviron 13 poursan an plis. E prozeksyon se ki sa lannen, an tou nou pou ranmas nou 1 bilyon dolar an term reveni. Nou sekter lapes pe kontinyen fer byen. Lo kote lapes endistriyel, me osi lo lapes artizanal e lo tou bann diferan nivo. Nou annan plis dimoun ki pe vin devan pour zot rantre dan bann diferan lendistri ki pou anmenn plis larzan. E alor, nou, nou pou kontinyen pouse pour ki otan ki nou kapab byen servi sa lendistri pour li reste soutenab, me anmenmtan donn nou plis reveni, nou pou kontinyen fer li. I en leadership ki solid e i ekout bokou son bann teknisyen e i pran bokou konsey avek son bann teknisyen. Apre, avek son bann minis dan kabine. I en dimoun ki ase mature, ki konnen ki mannyer i pou fer son politik. E i annan bokou konpasyon pour son pep. E i en dimoun ki lepep i kontan. E mon war li in fer byen pandan sa dernyen 5 an ki in la, la, depi Oktob 2020 ziska 2025. Parmi tou sa kandida, mon'n asize, mon'n get tou sa PPB ki annan. Mon'n etidye zot tou. Parmi, napa enn ki pli meyer ki Prezidan Wavel Ramkalawan. Par aksyon, mon pe dir zot, par aksyon e par merit. He is the best candidate. E akoz nou pa bezwen tourn an aryer, guys, kot nou'n sorti, e tou pe get prozeksyon lefitir anba ladministrasyon LDS. Nou pou koz accountability. Frer, nou number one, mon pou dir nou number one dan Lafrik, e nou kapab vin en legzanp pour lemonn. Mon napa okenn dout ki ler Prezidan Ramkalawan i ganny ankor en dezyenm term, ki pou kontinyen sa travay ki'n ganny fer. E mwan, ler mon regarde, mon krwar lavenir Sesel, pa selman dan tourizm, me lavenir Sesel an zeneral, mon krwar i briyan, i pou vin pli briyan ankor. Akote Prezidan Ramkalawan, i en lot zonm avek bokou lentegrite e profesyonalizm. I Msye Ahmed Afif, i en zonm ki'n met Sesel an premye avan tou son lanbisyon personnel. En zonm avek en leksperyans enorm dan lekonomi e zesyon lekonomi ki san dout son kontribisyon in fer ki Sesel ozordi i lo en semen prosperite. Kalm, pare pour ekoute, e abilite eksepsyonnel pour analize e donn konsey, i parmi bann karakter ki fer Ahmed Afif sa meyer kandida vis prezidansyel pour kontinyen travay ki'n konmanse e anmenn plis stabilite pour nou pei. Depi letan mon ti swazir Msye Afif konman mon kandida pour vis prezidan an 2020, mon ti konnen ki pou dir i en dimoun ki annan konesans, i annan leksperyans, e ki i en dimoun ki kontan balans son bann rezonnman. E se sa ki mon'n trouve pandan sa 5 an. In la konman en dimoun lwayal, non selman anver mwan, me anver pei li menm, kot in toultan donn meyer konsey e son konesans dan sa eleman ekonomik, finans, in nobou ed nou gouvernman pour zisteman balans keksoz avan ki nou pran bann desizyon final. E mon kontan pour mwan annan li obor mwan, e pandan sa 5 an, tou le midi, letan mon'n la, letan li in la, nou'n dezenn ansanm, kot nou'n toultan annan sa konversasyon pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz pli byen. E ankor enn fwa, an 2025, mon'n swazir li konman mon kandida vis-prezidan pour nou al dan sa laliny kontinyasyon, pour nou kontinyen fer sa ki nou'n konmanse. E mon napa okenn dout ki pou dir mon vis-prezidan i pou en dimoun ki pou kapab reprezant mwan. Par egzanp, letan i al dan Lasanble pour reponn bann kestyon, nou tou nou'n war ki mannyer i nobou donn bann leksplikasyon ki kler e ki tou dimoun i konpran, me anmenmtan osi, pour letan mwan mon pa la, pour li kontinyen run pei. Malgre bokou kritik e bokou negativite, kot se zis problenm ki lopozisyon i vwar, LDS anba direksyon Wavel Ramkalawan i reste le sel mouvman politik Sesel ki pe toultan mars dan semen pozitivite. En gouvernman ki'n kontinyen envesti dan son bann dimoun, lekonomi e lanvironnman pour ki Sesel i vin pli for e pli zoli. Sesel, pandan sa 5 an, in deroul lo en plan dirize par mwan menm, avek mon vis-prezidan, avek sa kabine, avek en Lasanble ki'n pare pour donn sipor, e byensir avek lepep Seselwa ki'n apresye ki mannyer zot lavi in sanze e ki mannyer zot in benefisye. Donk, 2025, 2030, annou kree sa nouvo Sesel, sa Sesel modern, sa Sesel ki pou fer nou vreman fyer. Mon krwar swa ki nou pe al fer le 27 Septanm, se en swa pour swazir ant de sistenm. Enn ki'n egziste avan 2020, e sa sistenm in baze fortman lo en parti ki dominan, ki favoriz son dimoun, e ki si ou pa ladan, ou pou ganny swa viktimize, swa kit deryer. E i annan bokou lezot keksoz ki zot in fer apard sa, me se ti bann lannen en pe presedan. Dezyenm sistenm nou annan, se en sistenm kot i tret Sesel, kot zot tou, Sesel i pour tou son zanfan. E se sa ki nou'n enplimante. E ler i pour tou son zanfan, tou dimoun i ganny menm loportinite, menm benefis, ki ras ki ou ete, ki krwayans ki ou annan, e kot ou'n vote. Se sa kalite pei ki nou anvi anmennen, kot Sesel i tipti, nou bezwen ini, nou bezwen travay ansanm, nou bezwen anmenn nou pei devan. Se nou pei ki vin premye, se pa politik ki vin premye. E sa sistenm, se sa ki nou bezwen swazir. En sistenm kot nou tou, nou ini, nou bouz devan e nou gard nou stabilite. Sa progranm ki mon pe vin prezant zot pour sa prosen 5 an, i en progranm kot sak Seselwa pou war li ladan. Nou'n deza lo semen pour nou fer Sesel pli for e pli zoli. Me ozordi nou pe dir, nou kapab fer li vin pli byen ankor. Sesel i san dout dan bon lanmen avek gouvernman LDS. Tourn an aryer i pa en opsyon. Viz ver en lavenir pli briyan i nou sel lespwar. Alors, frer ek ser Seselwa, prenan kont tou sa ki'n ganny dir, i annan en sel opsyon pour lavenir nou pei. Vot pour Wavel John Charles Ramkalawan konman ou prezidan e donn li son Lasanble pour li kontinyen sa travay ki'n konmanse pour fer Sesel pli for e pli zoli. Seselwa, ozordi mon fyer ki mon viv dan en pei kot stabilite ek progre e pozitivite i partou kote. Alor ozordi, mon anvi dir avek ou ki se ou ki pou pran sa desizyon pour nou kontinyen avek en Sesel kot nou tou nou pou santi nou alez e nou pe viv en bon lavi. Dan sa progranm ki mon pe vin prezant avek zot pour sa prosen 5 an, mon anvi ki ou idantifye ou lekor ladan, ki ou pa zanmen ganny met de kote, me ki okontrer ou ava trouve ki mannyer ou fanmir pou viv pli byen, ki mannyer ou konman en travayer ou ava kapab pli benefisye, e ki mannyer bann kominote e nou pei an antye i ava kapab avans devan. Se sa ki mon'n toultan rode. E ozordi i pa en leksepsyon, akoz mwan mon'n toultan krwar dan ou, mon'n toultan krwar dan sa Seselwa, e mon'n toultan krwar ki pou dir Sesel i bezwen bouz lo sa lot nivo, kot nou tou ansanm nou ava viv dan en pli gran lafyerte. No turning back. Kit li lanmenm. LDS Sesel, nou pa pou zanmen les tonbe. I love you, my people. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Ou ti pe ekout dernyen progranm an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, kandida LDS ki pe debout dan eleksyon prezidansyel le 25, 26 e 27 Septanm. Prosen progranm pour ozordi an faver Msye Kishnon Louise, ki en kandida endepandan. The man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Ser, frer, ser, pep Seselwa, bonswar. Ozordi dan mon dernyen PPB, mon katriyenm PPB, mon pou al en pti pe pli spesifik lo en analiz en pti pe pli profon pour zot. Dabor, mon bezwen remersye zot bokou pour sa bann lapresyasyon ki zot in montre mwan, pour sa bann dyalog ki zot in fer avek mwan, in regards to sa bann PPB e lafason ki mon pe koze. Bokou zot i apresye bokou lafason ki mon pe eksprimen, malgre ki i annan enn de ki pa ankor konpran mon vre lentansyon pour sov sa pep dan sa fernwar ki nou ladan ozordi. Oparavan mon'n fer mon PPB, mon'n koz ek zot lo plizyer topik. Dan deba prezidansyel osi, mon'n koz ek zot lo plizyer topik. Me avan mon al pli lwen, dabor, mon ti a kontan prezant mon leskiz pour ki mon kandida vis prezidan i pa ti kapab atenn deba lot zour, senpleman akoz i ti annan en rezon, ki ti annan en emergency, nou kapab dir li medikal, kot i pa ti permet li pour li kapab vin sa deba. Me par kont, nou ti anvoy en mesaz kot SBC ki nou ti eksplik zot tre byen. Me byensir, mwan, mon pou kontinyen avek deba prezidansyel ki pe vini Vandredi. Apre tou, bokou topik in ganny koz lo la. Ler nou koz lo sa bann topik, nou montre bokou keksoz ki nou anvi fer pour Sesel. Nou annan ledikasyon, lasante, lanvironnman, lagrikiltir, konstriksyon, you name it. Nou annan bokou, tourizm, biznes, antreprenarya, etsetera, lazenes, spor, kiltir, bokou, bokou, bokou menm topik. Pa pou fini, i sitan annan. Me par kont, tou sa bann topik osi, zot annan bokou zot problenm ki atase avek. E la nou pe vwar ki i annan bokou, bokou politisyen, zot pe lager, zot pe fer tou pour ki dir, mwan mon anvi fer sa ki byen, lot i dir mon pou fer pli byen, sakenn pe rod fer pli byen ki kanmarad. Me mon bann frer, ozordi mon pou fer en pti analiz en pe pli profon. Nou pou met en pti pe bann topik de kote, akoz bann topik pe ganny koz lo la e dan deba osi pandan bokou. Zis pour mwan fer zot konpran en keksoz. Ozordi dan Sesel, nou annan de parti politik. Prensipalman, de gro parti politik ki, si ou le, zot dan Lasanble Nasyonal, dan gouvernman, e ziska la se zot ki pe ansarz border. Zot ki pe rule border, parey zot dir. Sa se byensir US e LDS. US i the main opposition party e LDS li i dan gouvernman. Me en keksoz ankor ki mon le fer zot konpran profondeman, se ki, ki'n arive pandan sa dernyen 5 an avek sa de parti politik. San ki nou bezwen montre ledwa lo personn, me selman letan nou realize, nou gete, nou konpran pour dir i annan en keksoz ki pa normal ki'n arive avek sa sitiasyon politik dan nou pei. LDS an 2020, i dir pour dir mon pe pran labar pei atraver bann vot ki'n gannyen. Me ler mon pou fer en pti konparezon, zot a konpran mwan pli byen ki kalite labar ki LDS in pran. US in la pandan 43 an. LDS in vini 2020, in pran labar, savedir in pran sa loto ki US, SPPF, US, Parti Lepep, US ti pe drive, in sot ladan, in drive. Me konman in antre dan sa loto, i dir kalis kase, fren pa bon, radyater pa bon, lot pa bon, masin pa bon, in wear out, alors ti demann en refer. Me sa ki zot in fer, se ki zot in pran sa transpor, zot in anmenn en garaz. Me mon pep Seselwa, ou pran en loto ki annan 43 an, ou dir ou pe al repare, ler ou vini ou sot ladan. Be akoz ou pa ti aste en loto nef? Akoz ou pa ti vin ek en nouvo fason fer pour Sesel? Akoz ou'n pran sanmenm sa loto pour ou drive? Savedir, ki ou'n fer, ou'n vini, ou'n pran sa vye loto ki son met ti konnen mannyer ti pe anmennen li. Dan son fason pour li, kanmenm nou ti pe kritik li, nou ti pe dir, be sa loto pa bon, sa loto isi, sa loto i laba, me selman son met li ti pe kit sa loto marse dan son prop fason pour li. Mwan mon dir, ou'n anmas en kalis kase, ou'n fer sa kalis kase, se i vin normal, i pa'n zanmen vin normal, akoz i pa ti pour ou, ou ti'n devret vin ek ou loto nef, plastik lo la, e la sa bann, nou konman bann pasaze ki ti pe antre dan sa loto, nou ti ava konpran pour dir sa loto i nef, e ou pe vin avek en loto nef. Ou pe vin avek en nouvo keksoz, nouvo loder. Me ki ou'n fer, ou'n vin ek tou sa bann keksoz, ou'n zis pas en bros lo la, en bros wayer, ou'n dir mon ki pe aranz loto, mon ki pe roul, e en pti moman, loto dapre ou i nef, tou keksoz in sanze lo la, in normal. Non, LDS. Non, Msye Ramkalawan. Ou pa'n fer li dibyen. Ou'n fer plis ditor sa pei, akoz senpleman ou pa'n kapab fer sa ki ou ti devret fer, akoz zisteman sa loto ki ou'n anbark ladan pa ti pour ou. E de plis ki sa, ozordi ou ganny lodas, Msye Ramkalawan, pour ou mont lo teren, pour ou mont lo podyonm laba, ou pe demonstre ou might. Bann parti politik, sa de parti politik, zot pe demonstre zot might, zot larzan ki zot annan, kapasite pour fer bann stage pa kapab gete, pour zot vini dir sa ki zot pe dir ozordi. LDS i dir kit li lanmenm, i montre son might, e US i dir met li deor, sel opsyon pour Sesel. Wi, sel opsyon pour Sesel, kit li deor, me mwan osi mon en opsyon. Annan bann lezot kandida ki'n vini ek en opsyon. Sa loto ki zot pe drive, US i dir, rann mwan mon loto. Rann mwan mon vye loto. Ou LDS ou dir non, mon pou reste dan sa vye loto, mon pou aranze. Be mwan Christian Louise, mon dir mon pou al aste en loto nef. Savedir tou sa ki mon pou vin fer pour sa pep la, i pou nouvo. Mon pa pou aret pei bouze mwan, mon pa pou anpes pei marse mwan. Selman tou sa ki mon pou fer, i pou nouvo. Ler mon dir i pou nouvo, savedir i pou en nouvo fason fer. Peser pou war en nouvo fason fer, akoz zot pou annan plis loportinite. Fermye pou war en nouvo fason fer, akoz zot pou annan plis loportinite. Teachers, bann assistant teachers, okontrer mon a profite ler mon pe koz lo teachers la, pa zis teachers dan lekol, annan bann asistan. E sa bann asistan osi, zot bezwen ganny byen gete, bann librarian, bann lab technicians, bann PE teachers, bann subordinates, tou sa bann dimoun ki tonm dan lekol, me pareyman pour bann cleaners, pareyman pour dan lasante, zot pou santi en nouvo keksoz. Lazenes zot pou war en nouvo keksoz. Bann vye zot pou war en nouvo keksoz, en nouvo fason fer. Dan spor, parey mon ti dir zot, zot pou war bann nouvo keksoz. Bann antreprener, bann dimoun ki annan bann pti biznes Sesel, zot pou war bann nouvo keksoz. Pou nepli annan lager lekel ki pou al travay obor semen. Pou nepli bezwen war nou bann biznesmenn dan nou distrik kot zot pa pe manze, en biznesmenn sorti dan en lot distrik, li pe ganny tou bann proze. Nou pou nepli war pour dir nou bann dimoun ki pe addiction lo drog ozordi, kot zot pa pe ganny asiste, zot pe zis ganny methadone apre, zot basta, fini. Nou pou nepli war sa bann kalite lapey ki bann dimoun pe gannyen ozordi. Nou pou nepli war sa kalite sistenm gouvernans ki annan ozordi. Zidisyer pou fer son travay, Lasanble pou fer son travay, e Legzekitiv pou fer son travay. Nou pou nepli war touris ki zis pe al dan five star hotel. Tou dimoun ki annan, sorry, sa lendistri a ker, zot pou bezwen pe ganny par dan sa gato ki apel Sesel. E dan sa loto nef ki mon dir zot mon pe anmennen pour Sesel, se nou tou nou bann pasaze ladan. Ki ou kouler, ki ou blan, ki ou nwanr, ki ou zonn, ki ou gri, ki ou kouler larelizyon, ki nenport ki keksoz ki ou pe fer, ou pou form parti sa bato ki apel Sesel. Ou pou form parti sa loto ki apel Sesel. Ler mon dir loto, mon pa dir Leader of the Opposition, mon pe dir en loto. Savedir sa pei, mon pe konpar li avek en loto nef, i kapab en bato nef, i kapab en avyon nef, me selman i pour nou. Air Seychelles. Problenm ek Air Seychelles, Assomption, nou bann zil ki pe ganny donnen, nou bann polisi etranzer, kot nou war zis en serten pei ki pe benefisye, tousala nou bezwen amelyore. Bann Seselwa ki marye ek etranze, eski i pa ankor ler pour nou donn sa bann etranze, nou pa pou donn zot citizenship, me selman nou kapab donn zot en residential permit? I annan ki'n fini marye, sepa konbyen letan, i annan ki laba deor, akoz nou letan nou travel, letan nou al reste deor, premye keksoz ki sa bann dimoun i donn nou, se en residential permit. Akoz si nou'n ale, nou pe marye ek en etranze, laba nou gannyen. Tousala nou bann etranze, nou bann Seselwa, menm ki pe reste deor, tousala aletranze. Zot osi, zot bezwen form par sa pei. Zot bezwen ganny envite dan zot pei. Zot bezwen kapab ganny zot drwa pour zot vote, me selman nou bezwen fer li byen. Nou pa kapab zis kontinyen, kontinyen ale roul sa masin. Oke? Lot analiz mon anvi fer devan zot ankor. Ozordi nou pe dir ki US, LDS pe dir nou sel opsyon pour Sesel, kit li lanmenm. Me mon bann frer ek ser Seselwa, eski sa kestyon ki mon anvi demann zot, eski Sesel nou pou kontinyen annan zis de parti politik ki pou rule sa pei? Eski Sesel nou pou bezwen kontinyen annan zis de parti ki pou kontinyen lager dan Lasanble, enn pou bataye pour dir mon pe lager pour Seselwa, lot pe dir mon pe lager pour parti, apre finalman, lafen di mwan zot toulede zot ale, zot pran zot larzan? San ki mon bezwen fer diskriminasyon, eski nou pep i edike? Eski nou pep i edike lo ki fason ki si nou balans sa gouvernans, ki mannyer Sesel pou kapab bouz delavan? En? Eski nou edike lo sa size? Eski Seselwa i konpran ki lafason pour dir ki nou bezwen bouz devan san ki nou bezwen kit personn deryer? Avek de gro parti politik dan Lasanble, ler zot pe fer bann rally, la mon vin lo Komisyon Eleksyon dan mon analiz. Komisyon Eleksyon, met sa laplenn nivo, tal sa kart byen. Annou arete ek sa bann mantalite kot nou pe vin dir de gro parti pou ganny larzan, zot pou demontre zot might, zot pou dir si zot anvi fer, ki zot pa anvi fer. Ler nou, nou pou kontinyen asize, nou pou kontinyen get zot, nou pou kontinyen bave, nou pou kontinyen vey dan gonm zot. Sa pwa larzan ki sa bann boug pe mete dan sa rally, taxpayers' money, 6 milyon roupi toulezan pour sepa konbyen lannen zot pe gannyen. Mon pa pe dir nanryen mal akoz zot pe ganny sa larzan, be akoz nou, nou pa gannyen nou? Sa bann lalwa ki letan en politisyen i vini, i zwenn US, letan ou vini, ou'n pare pour aboli sa lalwa ou? Ou'n pare pour nou al fer en reform dan Komisyon Eleksyon kot nou pou dir annou met laplenn nivo? Ouswa zot osi zot pou kontant ek sa ki annan? Eski ozordi US i dir en nouvo US i anvi vin fer dibyen pour Sesel? Eski kote sa bann pti parti politik pou fit in dan sa lorgann? Kote nou pou fit in dan dan sa semen ki US i dir i pe trase? Mon pe demann zot sa kestyon akoz zot pe dir ek pep Seselwa vot pour zot. Konmsi nou, nou pa relevan. Be nou relevan nou. Nou tre relevan, akoz ou konnen ki pou arive apre eleksyon, si nou pa fer nou atansyon, sa de parti, zot pou kontinyen, zot pou ganny Lasanble, enn antre zot de pou ganny mazorite, e la nou lavi pou kontinyen business as usual. Ou konnen ki dimoun pou dir ou? Be sa politik sa. Koumsa i ete. Lannen apre lannen koumsa, lannen apre lannen pou reste koumsa. Pep Seselwa, antre ek mwan dan sa analiz ki mon pe fer. Eski sa ki zot anvi pour Sesel? Eski zot ankor anvi debout lo en bus stop? Eski zot ankor anvi pey en 10 roupi pour zot al travay? Wi, nou pou bezwen debout lo bus stop, akoz pa tou dimoun ki pou annan larzan pou afford. Kanmenm mwan mon pou vini demen, nou pou still annan bis, akoz mannyer tou dimoun pou annan en loto. I ti ava bon. Nou ti a cancel tou bis, tou dimoun ti ava travay dan son loto. Me nou bezwen realistik. Konbyen dimoun ki pou annan en bato? Konbyen dimoun ki pou annan en avyon? Konbyen dimoun ki pou annan bann gro, gro biznes? Nou bezwen balanse. Nou sistenm finansyel dan sa pei ki apel Sesel, Senyer. Eski nou annan nou en sistenm finansyel ki serye? Labank Santral, eski ou pe reprezant laspirasyon sa pep? Vin koz laverite avek nou. Parey mon'n dir, ler mon pou vini, ou pou bezwen donn sa larzan pour nou al rod sa bato ton. Gouvernman pou bezwen donn sa, war sa larzan pour li al fer sa lagrikiltir bouze. Zot pou demann mwan kote nou pou ganny larzan. Wi, nou pou konnen kote nou larzan i ete nou. Akoz avek mwan la, sa, mon pou fer zot konnen ozordi, i annan larzan pour Seselwa. Sa rezerv la, ki zot konnen lo rezerv? Seselwa, mon pep, dir mwan ki zot konnen lo sa rezerv. Si mon dir zot ki zot konnen lo sa rezerv, bokou dimoun, zot pa konnen. Zot zis dir rezerv, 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 rezerv. Me rezerv i annan en bi la li. Rezerv pe marse li. Akoz rezerv i kontinyen gonfle? Rezerv pe fer biznes, li selman i pa pe fer biznes ek ou. I pa pe fer biznes ek ou pti malere li, rezerv. Rezerv pe fer biznes ek son zwer laba li. Rezerv i annan son tim dimoun i pe fer son travay avek li. Se sa ki manke dan nou pei, latransparans, bonn gouvernans, avek accountability. Pour le moman, sa bann keksoz koumsa la, nou pe zis koz lo la at face value. Petet zot a demann mwan, be akoz ou pa anmenn bann dimoun vin koz deryer ou? Ya. Mon kapab anmenn bann dimoun vin koz deryer mwan, parey tou parti politik in fer. Be zot pe gete sa bann dimoun ki pe koz deryer bann parti politik? Zot in zis vini ganny dir ki pou dir. Menm parey, si mwan mon ti pou al fer bann dimoun koz deryer mwan la, mon ti pou bezwen dir zot ki pou dir, akoz bann dimoun i dir ou, be ki nou pou dir? Mon konnen mannyer i marse sa bann zafer. Savedir mon vini, mon pe eksplik zot akoz demen, sa dimoun ki ti pou vin koz deryer mwan, ti kapab pa war li, ouswa li menm li osi kapab dir, be mwan mon ti dir sa lo ou, sa lo ou. Pa vedir ki napa dimoun ki kapab koz lo mwan, i annan. Me selman sa bann dimoun osi, si mon ti annan detrwa minis, si mon ti annan detrwa MNA ki ti'n pare pour vin koz deryer mwan, pour dir, be la la nou pe vin fer sa pour Sesel, i oke. Bann dimoun pa pe vin koze zot. Menm dan bann pozisyon, dan gouvernman, dan lopozisyon, sa bann dimoun kle, sa bann ki annan pe bann gro dimoun, zot pa pe koze deryer zot parti. Nou war bann pti dimoun ki pe dir met li la, i pou fer pli byen pour nou, i pou fer pli byen pour nou. Me mwan mon dir Seselwa, pa tonm dan sa pyez. Pa tonm dan sa pyez pour nou ale vote, tir en gro parti, met en lot parti. Annou balans nou vot. Annou konnen ki nou annan pour nou fer ek nou vot. Si mon'n vin met mon kandida ozordi, mon'n vin met mon kandida ozordi akoz mon santi zot douler, mon santi zot soufrans, mon santi sa ki zot pe pas ladan. Nou pa byen, Sesel i malad, Sesel i an ger, Sesel i annan viktimizasyon, Sesel i annan koripsyon, Sesel i annan lanmertim, Sesel nou pe lager antre nou, Sesel i annan divizyon, Sesel i annan zalouzi antre kanmarad dan travay, Sesel pa pe bouze akoz sa parti pe detri kanmarad, sa problenm partisan politics la. Nou bezwen cancel tou sa bann keksoz. Avek mwan, Christina Louise, konman zot prezidan, vot mwan dan lofis. Pa bezwen mazin sa bann lezot dimoun. Si zot pa vot mwan dan lofis, vot sa kantite, partaz sa bann vot. Fer sir ki mon ganny maksimonm pour mon kapab dir sa bann dimoun, la, la, pep in deside. Napa personn ki pou pase premye round. Nou tou nou pou bezwen al konn nou grander la ki pe arive dan dezyenm round. E la dan dezyenm round nou pou trouve kot pe taye, pe vini, pe vin dir join, join. Mwan, mon pa pe ganny anvoye la par okenn parti politik pour vin fer kontan personn, mwan. Mwan, mon'n vin lo mon menm. Napa personn ki'n donn mwan en roupi, ni en sou, ni en form lankourazman. Sa de parti politik, zot in fer rally, US in fer pour li, LDS in fer pour li, la LDS pe al fer ankor enn. Mon pa'n tann sa bann dimoun vin dir sa bann pti parti ki laba, nou bann pti piti ki pe vin fer sa pour nou. Non, mwan mon pe vin pour Sesel, pour Seselwa, pour malere. Si ou santi pour dir ou pe ganny suffer dan sa pei, pa bliye 2020 ki zot ti fer. 2020 zot ti dir tir US, met LDS. La zot pou dir tir LDS, met US. Be mwan mon pe dir, annou balans sa pouvwar. Annou donn maksimonm dimoun posib power pour nou kapab monte. Byensir, mon'n dir zot bokou. Me antretan, mon le zot fer keksoz kler, mon le zot konpran keksoz kler. Avan ki mon terminen, mon ti a kontan ki sa pep Seselwa, nou'n matir ozordi, nou pe soufer, mon bann koleg, zot tou laba deor, zot tou zot enportan dan tou distrik, kantmenm mon pa'n kapab pas kot zot tou, selman zot dan mon leker. Dan bazar, kot bann peser, dan bazar partou, mon konpran zot soufrans. Mon konpran zot tou, tou bann cleaner Sesel, tou bann dimoun ki pe ganny atake avek sa move mantalite ki Seselwa i annan, ki politisyen pe senmen dan sa pei. Fodre nou arete. Annou vin serye, annou montre sa linite. Avan mon terminen, mon ti a kontan anvoy en mesaz kler pour sa pep. Le 27 Septanm, annou pa al vot pour parti. Annou al vot pour nou zenerasyon ki pe vini demen. Annou al vot pour nou zanfan. Annou al vot pour lavenir nou zanfan. Annou arete sa zafer mwan mon la, mwan mon isi, mwan laba. Mwan mon pe dir ek zot, donn Sesel en sans. People power, pep an mouvman, se sa ki mon pe anmennen pour Sesel. Vot byen, vot Kesnel Louise, vot pour zot lavenir, vot pour zot pa plere demen. Vote pour Sesel bouze demen. Vote pour nou ganny en meyer Sesel, pour ki tou Seselwa i a viv an pe, dan larmoni e dan lanmour. Mersi e bonswar, ziska laprosenn fwa. The man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Ou ti pe ekout progranm an faver Msye Kishnon Louise, kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel. Prosen progranm i an faver kandida prezidansyel pour SUM, Msye Marco Francis. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman. Nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Ozordi, Sesel i dan plis problenm ki zanmen. Bokou Seselwa pe perdi travay. Koripsyon in vin legal anba en administrasyon LDS, pandan ki Wavel ek son tim pe enjoy zot lekor. Wavel ti garanti en sanzman ki pou benefisye tou dimoun, me sa pa'n leka. Alor, lepep Seselwa, le 27 Septanm, nou bezwen vot zot deor. Mon bann frer ek ser Seselwa, parey nou'n war ki administrasyon LDS, anba leadership Wavel Ramkalawan, zot pe anmenn en nouvo tax system entrodwir pour lannen 2026, savedir lannen prosenn. E sa nouvo tax system se en personal tax return. Savedir tou travayer Seselwa, tou le lannen, ou pou bezwen file en tax return. Sa tax i pa en keksoz nouvo, Lanmerik i annan sa. E sa ki gouvernman LDS i le fer, se pran sa ki annan Lanmerik, anmenn lo nou pti pei Sesel. Aprezan, nou ava bouz lo bann nouvo polisi tax ki gouvernman pe al entrodwir. Gouvernman pe vin avek en lot faz reform lo tax lo saler ek benefis non-moneter pour lentrodiksyon en deklarasyon taks par bann endividi. Sa nouvo striktir pou ganny fer an de faz. An 2026, tou bann endividi pou anrezistre avek Komisyon Reveni Sesel. An 2027, nou pou konmans sa nouvo striktir taks lo saler ek benefis non moneter pour lentrodiksyon en deklarasyon taks par bann endividi e anmenn bann dediksyon anfors. Lannen 2025 pou dedye konman konsiltasyon e preparasyon ek sekter prive, afen ki tou travayer i konpran byen sa reform. E ki lefe i annan pour sa, mon bann frer e ser Seselwa? Savedir ki tou pti larzan ki ou earn additional, savedir ou ki al koup zerb, ou ki netway pwason, ou ki pe penn kot en vwazen, ou ki pe met en pti blok kot en vwazen, e tou pti larzan ki ou gannyen, ou pou bezwen deklare. E ou pou bezwen pey taks lo la. Savedir ou ki pe tres seve dan lakour, ou pe fer en pti gato piman kot ou, ou pe fer en pti chips bannann, ou pou bezwen deklar sa larzan e pey taks lo la. Sanmenm sa, savedir personal tax return ki tou le lannen ou bezwen fer. E ki ou bezwen fer osi, ou bezwen anmas tou ou bann income e gard tou ou depans pour 7 an. Savedir tou lakour Sesel pou bezwen en pti filing cabinet kot li, kot i gard tou son bann resi, son bann keksoz. E SRC i pou annan drwa, ozordi anba lalwa ki Wavel in pase, i annan drwa antre dan ou kont, tir larzan dan ou kont, si i krwar ou pa'n deklar ou return byen. Si li krwar ou dwa li taks, i annan drwa antre dan ou kont e tir larzan san ou permisyon. E sa Wavel in fini pas sa lalwa, e zot pe fer sa ek bann businessman. E sa nouvo tax system, savedir pou kapab fer sa avek tou travayer Seselwa. So ler Wavel i believe ki ou dwa li larzan, ou dwa taks, li pou antre dan ou kont, i pou tire san ou permisyon. Mon bann frer ek ser Seselwa, 2025 in en lannen tre mizer. 70% nou popilasyon dan mizer ozordi. Ek sa nouvo tax system, ou pe al vin pli mizer. So ki swa ou annan? Le 27 Septanm, ou annan en swa. E sa swa se vot pour Marco Francis, vot pour Seychelles United Movement. Akoz nou, nou opoz sa nouvo tax system. Nou, nou dir kot Seychelles United Movement, nou bezwen diversify the economy. Annan plis larzan pe sirkile dan lekonomi. Nou pa bezwen vin trangle nou bann frer ek ser Seselwa pour plis taks. So, ou pou annan en swa, parey mon dir. Viv ankor 5 an anba administrasyon LDS, viv ankor 5 an pli mizer. Oubyen donn mwan sa vot, donn Seychelles United Movement sa vot, e nou anmenn economic prosperity pour ou ek ou fanmir. Mon bann frer ek ser Seselwa, nou bann travayer. Sa nouvo tax system i en keksoz serye sa. So mon advise zot tou, al Google lo internet, konpran plis ki son lefe, e ki son lefe i pou annan lo ou. E ou konnen, dan sa nouvo tax return, okenn dimoun ki donn ou en gift, ou bezwen deklare e pey taks osi. Savedir parey mwan la ozordi, mon pou donn mon manman en pti allowance tou le mwan, mon manman pou bezwen deklar sa allowance e pey taks lo sa allowance. Savedir mon pe al fer mon manman annan less revenue, fer li pli mizer ki ti ete sa lannen. So join nou dan sa revolisyon, mon bann frer Seselwa. Le 27 Septanm, donn Marco Francis sa vot, e nou anpes sa injustice ki Wavel ek son gouvernman, administrasyon LDS i anvi anmennen. Donn Seychelles United Movement sa sipor. Mon krwar pour dir fodre plito Marco. Ou konpran? Mon bann frer ek ser, parey nou'n tande, Wavel ek administrasyon LDS pe al vann nou airport. Nou konnen i dir nou koumsa i pa pou vann nou airport, parey in dir nou i pa'n vann Assomption. Nou tou nou'n war ki'n fer ek Assomption. In donn Arab Assomption pour 70 an. Savedir, ankor dan 70 an, mon pou'n fini mor, mon zanfan pou'n fini mor, e i pou ankor dan lanmen Arab. E Arab ki annan kontrol ozordi Assomption. E nou tou nou'n war sa dega ki pe fer dan nou lanvironnman ladan, e sa dega ki pe fer pe destroy nou zil obor li, Aldabra. Me selman sa i en lot topik. Me selman ozordi mon anvi koz ek zot lo nou airport. Mon bann frer ek ser, nou annan nou 48 an lannen endepandan. E pour 48 an, nou'n manage nou airport nou menm. Nou'n agransi nou airport nou menm. E airport toultan in fer en profi. E dan sa 48 an, nou pa'n ganny okenn dezas. Savedir nou bann teknisyen, nou bann professional ki travay kot airport, in fer en A-class service. Mwan, mon zwenn bokou zot, bokou zot, zot koz ek mwan, zot dir mwan zot dezapwente ki ozordi, apre 48 an endepandan, apre 48 an ki nou pe manage nou airport nou menm, ki ozordi Wavel ek son parti LDS, zot anvi donn Arab. E zot anvi donn Arab akoz Wavel in fini promet Arab. Ozordi, nou bann travayer kot airport, zot dir mwan ki Arab fini pe fer vizit, pe vini ek zot arkitek, zot in fini pe marse konmsi airport i pour zot. Mon bann frer ek ser Seselwa, ozordi, okenn devlopman airport ki annan pour fer, nou kapab fer nou menm as en pei. Nou'n fer pour 48 an. Ki rezon ozordi, apre 48 an, Wavel pou vin dir nou ki fodre Arab ki fer nou devlopman? Annou pa bliye ki ti arive ek Air Seychelles. Annou rewind en pti kou. Nou ti pran Air Seychelles, nou ti donn Arab share, e nou ti donn zot management control. E ler nou ti donn zot management control of Air Seychelles, tou bann servis ki zot ti donn Air Seychelles ti double. Savedir, si en bolpenn, zot ti pe supply Air Seychelles en bolpenn, en bolpenn ti kout 1 roupi, zot ti pe vann Air Seychelles en bolpenn 2 roupi. Zot ti pe fer profi lo ledo Air Seychelles. Me ki nou'n war zot in fer apre? Zot ti al borrow larzan e pran nou Air Seychelles konman en garanti. E ler zot ti pran zot sak, zot ti ale, zot ti kit nou Sesel ek sa det. Zot ti kit nou Seselwa ek sa det, ziska la nou tou nou pe pey sa det Arab. E sa ki zot pe al fer ek airport. Nou pe al donn zot en management kontra. Nou pa pe al transfer lease sa later lo zot, nou. Me selman nou pe al dir Arab, la en kontra 50 an, la en kontra 70 an pour manage nou airport. E ler nou donn zot en kontra 70 an, savedir zot kapab pran nou airport pour zot pran en loan, pour zot dir koumsa zot pe al fer en devlopman. E sa loan, i nou airport ki pe met konm garanti. Savedir demen si nou pa pey nou loan, se nou ki dwa sa. E ek sa labank, sa dimoun ki donn sa finans, i kapab pran nou airport ek nou. E pour nou anpes sa, nou pou bezwen pey sa det, sa latet koson. Mon bann frer ek ser, dan sa management kontra ki LDS ek Wavel pe al donn Arab, i pa dan benefis Sesel. Sa kontra i zis bon pour bann Arab, i zis bon pour Wavel ek son tim. Nou pa konnen konbyen brown envelope pe ganny sirkile. E nou pa konnen akoz Wavel i desperate pour donn nou airport Arab. Mon pa konnen ki Arab in ofer li, me selman i pa dan lentere lepep Seselwa. Nou kot Seychelles United Movement, mon bann frer, nou pou anpes sa arive. So, si ou anvi nou airport dan lanmen Arab, kontrole par Arab, e nou bezwen demann Arab demen permisyon pour antre dan nou pei, kit li lanmenm. Me selman si ou pa anvi nou airport al dan lanmen Arab, donn Marco Francis sa vot le 27 Septanm. Donn Seychelles United Movement sa vot. E nou, nou pou anpes sa arive. Mon bann frer ek ser Seselwa, nou Kreol i malen. Nou bann teknisyen i malen. Annou annan konfyans dan nou sistenm. Parey Arab i kapab pran nou airport pour borrow against, pour aranz airport, nou osi nou kapab fer parey, mon bann frer Seselwa. Nou osi nou kapab borrow dan larzan e devlop nou airport. Selman i ganny devlope par nou. E airport i ganny kontrole par nou Seselwa. Management control i dan nou lanmen. So, mon bann frer ek ser Seselwa, annou pa leve en zour kot nou pei i ganny kontrole par Arab. Annou tik anba, tik pour Marco Francis, le 27 Septanm, e nou fer sir ki nou ankor annan kontrol lo nou souvrennte. Donn mwan sa sipor, e nou anpes Arab pran nou airport. Ser, frer Seselwa, le 27 Septanm pe aprose. Sa dat ki zot tou, mon bann frer ek ser, pou bezwen pran zot desten dan zot prop lanmen. Sa dat kot nou tou dan sa pei Sesel nou vin egal. Akoz nou tou nou ganny en papye vote. En papye vote pour nou deside kote nou anvi anmenn sa pei. Frer ek ser Seselwa, nou pei i bezwen en nouvo souf. Sa nouvo souf, se pa lot ki SUM anba direksyon Msye Marco Francis. Nou pa anvi tourn deryer 43 an pase. Nou pa anvi tourn deryer ankor 5 an. Espesyalman sa 5 an, in en dezapwentman pour nou tou e bokou nou isi dan sa pei. Nou ti pe lager pour nou annan en sanzman. Vre sa sanzman ti iminan. E vre sa sanzman ti bezwen. Me sa sanzman pa'n vin avek sa reform. In en sanzman kot nou'n ganny bat latet, bat latet, e plis bat latet. Nou ti krwar ki LDS anba direksyon Wavel Ramkalawan pou vin nou sover. Nou ti krwar ki LDS anba direksyon Ramkalawan pou anmenn nou dan prosperite pli pozitiv. Me non, in anbet nou. In anbet mwan e in anbet bokou zot. Nou tou ki'n lager pour donn lanmen kwi sa gato. Be ki'n arive, ler gato in ganny kwi, nou pa'n asiz lo menm latab avek li pour li manze. Ler in fini kwi sa gato, in kraz boulanze ki personn pa'n kapab vin manz ek li ankor. Frer ek ser Seselwa, le 27 Septanm, annou lev nou lizye ver Senyer, annou ferm nou lizye, annou analize ki nou bezwen en reform. E sa reform i vin avek nou tou, e i konmans avek nou tou. Me ki nou'n war? Nou'n war en prezidan ki'n vini nwit o zour, vin anbet nou, vin fer nou krwar son prop failure in anmenn lo nou. Ler in koz problenm dan servis piblik, se li ki responsab, akoz in micromanage servis piblik. Li ki'n fer bann desizyon banal. Li ki ti koz lo meritokrasi dan promosyon. Me li ki'n donn son bann aktivis e son bann dalon. Si ozordi nou servis piblik i an banal koumsa, se li ki responsab. In koz lo koripsyon. Si ozordi koripsyon in vin legal anba en gouvernman LDS, se Wavel Ramkalawan ki responsab. Se li ki dan tou fonksyonnman son bann minister in les sa arive. Tou sa ki mon pe dir, mon pe dir konesans. Alors, dan sa ki mon pe dir la, mon ti a kontan i ti a challenge mwan. E mon ti a montre li kote in fail an term koripsyon dan minister, dan son gouvernman. Frer ek ser Seselwa, Wavel Ramkalawan ti promet zot ki pou met plis larzan dan zot pos. Me par kont, mon asire nou pli mizer ki zanmen. Be li ki'n fer, Desanm lannen pase, in back pay son lekor ek son tim plis ki en valer 200 milyon. Eski zot in benefisye? Bann manman tousel, bann fanmir ki pe eskente pour met de bout zwenn, demann zot lekor sa kestyon. Eski zot lavi in amelyore anba en gouvernman LDS? Mon asire larepons se non. Bann profesyonnel lasante, eski zot lavi in amelyore anba en ladministrasyon LDS? Larepons se non. Bann pasyan, bann kliyan ki pe akse servis lasante, ki'n perdi konfyans dan nou servis lasante, nou annan en sel ledwa pour montre, se lo Wavel Ramkalawan avek son ladministrasyon. Bann teachers ki pa pe ganny valorize pour sa travay for ki zot pe fer. Ser, frer teachers, larepons i kler, se LDS ki responsab pour tou sa ditor. Bann etidyan ki zot rezilta pa alaoter, se akoz striktir ledikasyon anba en gouvernman LDS pa bon. Frer ek ser Seselwa, zot tou ki dormi aswar kan zot pa an sekirite akoz nou law enforcement pa ekipe avek zouti neseser. Nou annan en sel ledwa pour nou montre, se lo Wavel Ramkalawan. Me li, ki in anvi fer? 10yenm amannman konstitisyonnel, kot i anvi fer larme vin gard. I pa'n pran zot an konsyans, mon bann frer ek ser lapolis. So, li ki responsab ler zot napa zouti. Li ki responsab ler zot working environment pa conducive. Li ki responsab pour tou bann travay sal ki i anvi zot fer. Alors, mon bann frer ek ser profesyonnel, i annan zis en fason pase. Sa fason pase, se atraver SUM. Sa fason pase, i atraver Marco Francis konman sa future Prezidan ki pou anmenn nou pei an lavan. Bann manman, bann papa ki pe eskente pour fer de bout zwenn. Ler zot war zot dan sa difikilte, se li ki responsab. So, dan dot mo, tou sa ki ou war i pas mal dan sa pei ozordi, dan sa lannen 2025, e pandan sa 5 an ki nou'n pase anba ladministrasyon LDS, se Wavel Ramkalawan avek son tim ki responsab. Me par kont, mon bann frer ek ser, SUM in vini avek bann nouvo nide. SUM i en parti ki pe plan zot fitir. SUM in vini avek bann nide inovativ pour nou servis lasante, pour nou ledikasyon, pour nou servis sosyal, e tou bann lezot minister, bann departman ek lazans. En gouvernman SUM, son plan i kler pour zot. Son plan i kler, se ki i anvi zot annan en fitir demen. Son plan i kler pour zot annan plis larzan dan zot pos. Son plan i kler ki zot annan en zwa de viv lo nivo distrik. Son plan i kler ki ou annan en lakaz ki conducive e ki ou kapab peye pour li vin pour ou. Be tousala, e ladministrasyon LDS in zis les zot tonbe. Mon bann frer ek ser Seselwa, mon pe enplor zot ki sa eleksyon, fer en desizyon enformen, fer en desizyon ki dan zot leker, fer en desizyon pour zot fitir e fitir zot zanfan, fer en desizyon pour Sesel. Alors, pour lanmour Sesel, mon bann frer ek ser, annou fer konfyans en ladministrasyon SUM. Annou fer konfyans en Lasanble SUM. Annou fer konfyans en Prezidan ek en Vis Prezidan SUM, ki nou ava garanti en bon fitir pour nou pei. Frer ek ser Seselwa, parti LDS in vin avek son trwa mantra: kit li lanmenm, no turning back, fer Sesel vin pli for e pli zoli. Pour premye fwa, at least, Wavel in ganny sa byen. No turning back, Wavel. Wi, Sesel pa kapab turn back anba sa kalite ladministrasyon ki ou ti annan. Fer Sesel pli for, pli zoli. Wi, Sesel fodre i vin pli for, pli zoli. Me pa anba ou ladministrasyon. Avek en ladministrasyon SUM, wi, nou kapab fer li. Kit li lanmenm, sa definitivman non. Mon kapab dir san ezitasyon ki Msye Marco Francis i annan lepep Seselwa a ker. Konman Prezidan, Msye Francis pou batir Sesel dan en fason kot tou nou sitwayen i kapab debout avek lafyerte, dinyite e lespwar. Msye Francis i sa zonm ki pou anmenn linite e non pa divizyon dan nou pti pei Sesel. Son vizyon reform pou anmenn manze lo latab a en pri abordab, kree loportinite pour nou bann zenn e retourn dinyite pour nou bann fermye, peser e pti biznes. Msye Marco Francis i en zonm devoue. I sel kandida prezidansyel ki'n fer sa komitman avek nou pour li pa pran en saler konman Prezidan. Sa i montre nou ki Msye Francis pe travay pour son pep e non pa son pos. A en moman kot bokou fanmir pe fer fas avek en pri lavi ki'n defons plafon e kot bokou Seselwa in perdi konfyans dan sa gouvernman aktyel, Marco Francis pou diriz nou pep avek latransparans e en determinasyon pour anmenn soulazman pour sa soufrans ki nou pep Seselwa pe fer fas avek. Ou ki pe ekout mwan, mazin ou zanfan, mazin ou fanmir, mazin nou nasyon. Le 27 Septanm, donn ou konfyans Marco Francis pour en fitir ranpli avek larises, labondans e linite. Pour ki le 28 Septanm, nou war sa zoli soley prosperite leve lo nou zoli pti pei ki Bondye in beni. Bonswar Sesel e tou sa ki alekout. Mon apel Salifa e konman en madanm dan diferan sekter biznes dan lasosyete, napa nanryen ki mon'n resevwar lo en plato. E mon konn valer travay e bann konstrent letan ou pe navig dan en sistenm avek birokrasi. E nou tou nou konnen ki en pei ki annan en lakominote biznes ki for e vibran, nou sekter Leta pou mars byen. Sa i enkli lasante, ledikasyon, daycare e tou lezot. Nou senpleman ganny en lekonomi ki an bonn sante. An se moman, mon anvi vwar nou pei pe bouz devan. Fodre met de kote sa lespri vanzans, silans, lapreferans, sa mantalite ou ek mwan, pa ek mwan, ou ek nou. Mon anvi vwar en Sesel ki ofer loportinite ek growth. Pa nou tou ki annan sa kouraz pour debout e defann nou drwa. E mon osi konnen ki si sa trap lanmen frer e ser ki'n tonbe pou releve. And this is why nou bezwen en leadership ki pou la pour nou tou. Fodre retir politik dan nou desizyon pour fer sa ki byen. Mon respekte lopinyon zot tou. Ou lavenir i ou swa. Selman, pour bann ki ti a kontan vwar en reform, Marco i reprezant sa nouvo direksyon. Retir bann birokrasi, kree lespas pour bann pti biznes enspire, e ki an retour anmenn en benefis pour tou Seselwa. Se pour sa rezon ki mon pe donn li mon sipor. Mersi. Mon bann frer ek ser, sa PPB i nou dernyen PPB ki pase lo SBC ozordi. Savedir i dernyen mesaz ki mwan mon kapab annan en konversasyon avek ou avan eleksyon le 27 Septanm. Mon bann frer ek ser, mon hope ki dan sa parkour, ou'n ekout nou mesaz. Ou'n ekoute ki nou anvi anmenn en reform dan sa pei. En reform ekonomik, en reform dan nou lasante, en reform dan nou ledikasyon, en reform dan nou law enforcement, e en reform osi dan nou social services, pour nou pa kit okenn personn deryer. Ozordi, mon bann frer ek ser, nou tou nou agree ki Sesel ozordi nou'n perdi sa joie de vivre. Ozordi Sesel, 70% nou popilasyon pe viv dan poverty. Ozordi bann paran i pran loan pour met zot zanfan dan lekol prive akoz nou'n perdi konfyans dan sistenm ledikasyon. Ozordi nou pran loan pour nou al trete aletranze, pour nou al kot bann private clinic akoz nou'n perdi konfyans dan nou lasante. Mon bann frer ek ser Seselwa, le 27 Septanm, nou annan en parkour pour nou fer. Nou annan en revolisyon pour nou fer. E sa revolisyon, se pour nou met SUM dan gouvernman e met mwan konman ou prezidan. Ozordi Sesel i bezwen en nouvo souf. Nou bezwen en prezidan ki annan en nouvo vizyon, me selman nou bezwen en prezidan ki annan sa volonte pour fer keksoz marse. E zot tou zot konn mwan. Mon annan sa volonte pour nou transform sa pei e fer sa pei sa bizou ki nou tou nou anvi vwar. So mon bann frer ek ser Seselwa, ler ou al vote le 27 Septanm, tik anba, donn Marco Francis sa vot, donn SUM sa vot, e nou anmenn sa economic reform ki nou tou nou anvi, e nou anmenn sa joie de vivre ki nou tou nou aspire. Akoz si nou pa fer sa, nou pou annan ankor 5 an dan sa lamizer. Nou pou ankor annan 5 an dan sa koripsyon anba administrasyon LDS. So donn SUM sa sipor, donn mwan sa sipor, e nou anmenn sa revolisyon e sa joie de vivre. Bonswar. Tik anba, fer tande zot lavwa, tik anba. Seselwa, annou leve, tik anba. Vot Marco pour lavenir, tik anba. Tik anba, tik anba, tik anba. Sa ti progranm an faver kandida prezidansyel Marco Francis. Prezan progranm pou an faver kandida prezidansyel parti LNS, Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Ser avek frer Seselwa, mwan, konman dirizan Lalyans Nouvo Sesel, On vous prezant zot avek nou kandida prezidansyel e osi sou-prezidansyel, Msye Alain St Ange ki pou zwenn mwan e Madanm Daniella Payet osi ki pou akonpanny. Sa de dimoun ki la, Msye St Ange avek Madanm Daniella Payet, zot de dimoun ki annan leker pour lepep Seselwa. Zot de dimoun ki annan konpasyon. Zot de dimoun ki mon'n travay avek pour plizyer letan, menm dan bann parti politik avan. E mon konnen ki zot leker i avek pep Seselwa. Zot leker se pour travay pour donn Seselwa sa meyer lavi. Nou dir dan nou manifesto, nou pe anmenn en nouvo Sesel. Sa madanm ki la, sa msye ki la, zot annan tou sa kalifikasyon, zot annan sa leksperyans, zot annan sa ekspoze enternasyonal, zot annan sa leksperyans dan ladministrasyon pei, dan ladministrasyon biznes. E alor, mon demann zot tou bann voter ki pou al vote le 27 Septanm 2025, pour vot pour tou nou bann kandida ki nou pou mete dan distrik, pour debout pour Lalyans Nouvo Sesel. E mon demann zot pour vot pour nou Vis-Prezidan, Madanm Daniella Payet, e nou Prezidan, Msye Alain St Ange. Ansanm, nou pou fer Sesel vin meyer. Meyer ki ti ete avan, meyer ki i ete ozordi. Nou pou fer li vin meyer e nou pou travay dapre manifesto. E sa manifesto ki nou'n konsilte bokou pandan bokou letan avek plizyer kous nou sosyete. E zot i dakor pour dir sa progranm ki nou annan i pli bon progranm pour anmenn nou pei pli devan. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Pep Seselwa, ozordi nou antre dan nou dernyen PPB dan sa peryod elektoral 2025. Pour nou, Lalyans Nouvo Sesel, nou vin devan pep Seselwa tre kler, avek en misyon tre kler pour nou dir nou manifesto, ekri par lazenes Seselwa e ki'n siporte par bann dimoun ki nou'n vizite dan bann distrik, i demontre ki sa ki Lalyans Nouvo Sesel pe ofer Seselwa. Ozordi i tre, tre kler pour nou tou. Si le 28 Septanm, se LDS ki reste o pouvwar, lavi ki zot pou gannyen, i sa ki zot pe gannyen ozordi. Pou napa okenn diferans. Sa ki zot in enjoy pandan sa dernyen 4 an edmi a 5 an, se sa ki zot pou kontinyen avek. Menm bil elektrisite, menm kou lavi, menm delo, bil delo ki zot gannyen. Tousala pou reste parey. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Seselwa, 29 an nou'n lite pour anmenn en sanzman. 2020, nou ti krwar nou'n ganny sanzman. Sanzman in fek, nou pe regrese, nou pe tourn an aryer. Dan pei, plis problenm, touris. Mwan, en taxi, mon bezwen dormi lo highway pour mwan ganny en pti kours dan lazournen. Lavi dir, i pa posib pour nou kontinyen. Nou le en nouvo Sesel. Nou le en Sesel dirize par Msye St Ange, ki pou lev sa lendistri, ki pou met larzan dan pos Seselwa. Akoz LDS i nepli annan lide. LDS, tou sa ki i fer pa pe marse. LDS se en copycat parti SPPF. Wavel napa plan. Wavel, mwan, letan mon get li, mwan, apre 29 an mon'n swiv li, i en pe fake. I pe fer nou lavi difisil. Fodre nou anmenn en sanzman. Sa i nou dernyen sans. Pa rat sa sans. 5 an LDS ase. 10 an, mon bann frer, i pou tro bokou. Gard mon parol, mazinen ki mon pe dir zot, le 27 Septanm, vot byen, tik anler pour Msye St Ange, tik anba pour Lasanble Nasyonal. Nou kont lo ou, nou kont lo zot tou pour en meyer Sesel. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Civil servants, teachers, nurses, lapolis. Tou Seselwa ki pe plennyen ozordi pou bezwen kontinyen plennyen pour ankor 5 an. Lalyans Nouvo Sesel in fer bann deklarasyon for. Akoz se bann promes ki nou, nou'n fer. Ki mannyer nou pou sanz sa pei enn fwa pour tou, pour donn Seselwa en meyer lavi. Ozordi, antan ki manman, ankor mon dir, mon toultan en sitwayen konsernen par mon pei. En fleo ki pe ravaz nou pei ozordi, se byen evidaman nou problenm sosyal, drog, nou bann zenn ki trouv zot ansent a de laz 12 an, 13 an, 14 an, ki ozordi zot pa pe ganny sa sipor. E nou bezwen poz nou lekor kestyon, kwa ki'n anmenn sa zenn zenerasyon dan sa leta? Kwa ki nou pa'n fer, kwa ki nou bezwen fer pour remedye a se ki sa fleo pa kontinyen detri sa zenes, detri nou workforce, ki anpes nou pei avanse? Byen evidaman, nou tou nou konnen nou annan en problenm avek nou sistenm ledikasyon. Ozordi, efektivman, nou pa pe form, edik bann zenn ki pour demen, ki pour, dizon, ranplas nou zenerasyon pour nou, ki zot kapab kontinyen fer, ki nou, nou'n esey fer ziska prezan, ki ozordi, parey nou konnen, nou bezwen pe enport bokou mendev etranze dan Sesel, e ki ozordi, sa bann mendev etranze pe, byen evidaman, pe pran bokou lo nou lekonomi. Si nou ti kapab form dimoun, met zot dan travay, byen evidaman, sa i pas par pa zis ledikasyon, me osi formasyon profesyonnel. Ozordi, nou annan en vre defi. Sa defi ki nou pe war, ki pe kout nou, ki pe kout nou lekonomi. Nou bezwen war li antyerman, nou bezwen anmenn bann profesyonnel, rod en sistenm ki ankadre sa bann problenm ki pe anpes nou pei avanse. Alyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Lalyans Nouvo Sesel pa la pour vin maltret personn. Nou pa'n fer li toudilon kanpanny e zanmen nou pou al osi ba ki rod maltret nou bann adverser. Nou krwar dan lademokrasi. Nou krwar dan sa fasilite ki Sesel e son Konstitisyon i ofer a tou Seselwa. Eski ozordi nou krwar pour dir nou annan en gouvernman ek bann minister konsernen, ki annan dimoun ki, mon pa dir ki napa dimoun kalifye, me pa dimoun ki petet napa en plan, ki pa pe swiv kwa ki pe pase dan lavi nou bann sitwayen, ki ozordi, ki nou tou nou war pour dir lamizer, sa lamizer ki moman nou war lo teren, ki pe arive, i keksoz ki menm avan nou pa ti pe war. Akoz mon krwar, i vre ki nou kapab dir, lontan nou dir ti annan lamizer, me nou'n sorti ladan, nou'n evolye, e tou dimoun ti pe annan en fason pour zot travay, ganny en morso later, fer zot lakaz, anvoy zot zanfan lekol, amize, al travel. En moman donnen, Seselwa ti annan larzan pour travel. Ozordi, pa bokou ki kapab travel. Frer ek ser Seselwa, mon manm dokter, dokter avek lasenn, mon pa pe satisfe ditou avek nou bann lapey ki nou pe gannyen, nou bann fason travay anba. Sa voudre kapab ganny en sanzman. E menm lo kouran ki menm duty free, bann tonton pe gannyen pour fuel. E nou bann dokter pe travay dir, atraver i pe riske, nou pa ganny en sou benefis. Sa voudre kapab ganny gete manman, fodre nou sanze e annou vot pour en bon dimoun ki kapab vin lager sa pour nou. Akoz depi ler nou la, nou ankor pe lager tou sa letan, nou pankor war nanryen. E nou menm kapab ganny viktimize par ler. Fodre nou sanze sa manman, nou pa pou kapab ale koumsa. Lalyans Nouvo Sesel, kit anler. Nou bezwen gete e asire ki mannyer nou pou fasilit en dimoun ki le fer biznes. Sa vye Seselwa ki pe rod en lakaz. Menm ki nou, nou'n war bann dimoun ki pe viv dan en one bedroom flat, ki ankor apartenir a gouvernman, me dan en leta enpitwayab. Mon'n senpatiz ek bann fanmir ki reste ladan, kot menm zot salon in ganny barikade pour vin en lasanm dormi pour zanfan. Mon'n war lasalte, pa akoz sa dimoun ki ladan i sal, me akoz leta sa blok ki zot pe reste. Ler nou koz lo rapor endepandan CCCL, mon bezwen dir de parol an plis. Nou'n al vizit bokou lakaz ki ankor an ruin. Nou'n al get bokou fanmir ki ankor pe soufer. Nou'n al get sitan dimoun ki zot lavi in sanze. E yer, pei pa ankor kapab war en rapor endepandan ki ganny soumet pour nou tou gete. I pa akseptab. E alor nou, nou dir konman Lalyans Nouvo Sesel, deswit pou annan en rapor endepandan e bann dimoun ki responsab pou ganny taken to task. En keksoz ki tous mwan leplis, se ki la nou pe war sa bann move lenfliyans pe enpakte nou bann zenn ki toulezour pe al lekol, zot pe pas dan bann landrwa ki a bann dimoun i la obor semen. Ozordi dimoun nepli al kasyet pour al pran drog dan bwa parey nou ti war lontan. La ozordi keksoz pe pas devan nou lizye. La i annan landrwa la ou al kote konman Saint Louis, dimoun pe vann drog, lapolis, mon konnen si zot ale, si zot ganny ase, zot pa kapab anpes sa bann dimoun vin an broad daylight pour anmenn sa bann keksoz ki negativ dan lavi toulezour. Pa zis bann zenn, petet enfliyans bann lezot dimoun, sirtou ler dimoun, zot pe war, zot pa pe ganny sa sans pour zot avanse dan lavi, ki zot pe zis annan en pti saler ki touzour zot kapab viv lo la, me dimoun i tandans al rod bann keksoz negativ pour zot kapab survive, ou konpran? Alor, mwan, pour mwan, mon dir, ozordi nou annan en gran fleo, me i posib, akoz nou war bokou bann lezot pei ki'n adapte serten metod e serten fason, petet pour nou annan en halfway home, ki bann dimoun i kapab sorti dan zot lanvironnman ki pa pe ed zot sorti, akoz deza bann fanmir pe ganny problenm avek zot menm pour zot kapab reste otour zot fanmir. Ki vedir bann dimoun zot lese pour kont e ki laplipar zot dir mwan ki lasosyete in zet zot. Mon dir, be lasosyete in zet zot akoz zot pe fer mal ek lasosyete. Zot dir, wi, me selman nou pe rod en solisyon, nou pe rod en lanvironnman kot nou a sorti pour nou pa enpakte o nivo negativman pour nou bann zenn, nou pe rod en solisyon. Mwan, mon krwar, mon pa kapab elabor ki nou pou fer, me selman o nivo bann halfway home, parey mon dir, pour bann droge ki zot dakor, ki pou ed zot anmenn zot dan lot nivo. Mon krwar ozordi sa, nou fleo i tre elve, me tou i posib si annan lavolonte politik e volonte tou dimoun ki nou a vin ansanm, ki nou dir, pour dir nou bezwen sorti nou pei dan sa sitiasyon, e la mon krwar nou kapab bouz devan. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Seselwa, reveye, leve, konpran pour dir sa dimoun ki o pouvwar ozordi, son lentere se pa Seselwa, me lezot dimoun. Ozordi nou konnen osi ki por, sa por Sesel pe al ganny donnen a en konpanni etranze pour manage. Osi byen ki nou konnen ki airport osi pe ale. Seselwa, reveye. Assomption in fini ale. E konman en Seselwa, ozordi mon kapab dir ki regretab. Regretab ki en gouvernman Seselwa in les ale enn nou zil kot zanmen nou pou kapab repran kontrol. Menm ki nou ganny dir en pti bout ki'n ale, zil antye in ale. Zis akote Aldabra, nou pe anmenn en avyon plen ek later pour sa bann dimoun ki'n vin nou bann met, i kapab antre e plant zot pti fler ki zot le. Me vreman, kot nou pe ale? Kote ki Sesel i war li, kot nou'n arive, e kote Sesel pou vreman ale? Ser, frer, pep Seselwa, bonswar. Mon konn Msye St Ange pour en bon pe letan. E osi, mon ti ek li dan eleksyon, partisip ek li dan eleksyon 2020. Msye St Ange i en dimoun senp, faser, kontan ekoute e osi i annan sa bon leadership e konpetans, sirtou dan domenn touris, nasyonal e enternasyonal. Sa i a ede pour fer nou lekonomi avanse e osi redwir pri lavi. Mon demann pep Seselwa pour donn li en vot le 27 Septanm konman Prezidan e Madanm Daniella Payet pour Vis Prezidan, pour fer Sesel vin pli meyer. Vot pour Lalyans Nouvo Sesel, tik anler pour Prezidan e tik anba pour kandida Lasanble. Tik anler pour Lalyans Nouvo Sesel. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Parey nou tou nou konsyan ki nou annan bokou dimoun ki pe plenny nou sistenm lasante. Parey mon dir, i pa normal ki nou annan en gro bidze pour lasante ki nou tou nou konsyan ki pa pe ganny, petet due o, konman bezwen revwar nou management, revwar o nivo nou bann personnel, eski dimoun ki pe travay dan nou sistenm lasante pe ganny valorize, pe ganny training neseser, pe ganny sa sipor neseser pour zot kapab fer zot travay dan bon kondisyon. E mon krwar ki ozordi, ler mon war sa bidze lasante, mwan ki ganny en pe leksperyans dan lasante, personnelman, mon konpran ki maladi ki dimoun pe fer fas avek, ki ozordi, sirtou, ler mon pe regarde, mon kapab dir 5, 6 an pase, nou war bann to o nivo kanser in preske double dan pei. Nou bezwen asize fer en evalyasyon, war kwa ki pe anmenn otan bann ka kanser dan pei ki laplipar ditan nou bezwen pe envesti pour anvoy dimoun aletranze pour al ganny sa bann swen neseser. Eski avek sa bann larzan ki nou pe depanse, i pa posib, par egzanp, dan bokou pei i egziste, e menm Sesel, pour en pti pei parey Sesel, nou ti'n kapab deza annan en, apel sa en medical college. En medical college kot nou kapab anmenn bann profesyonnel envesti dan son baz, kot tou bann maladi ki annan, nou kapab swiv ki kantite dimoun ki pe ganny afekte e pran resours neseser pour nou, petet i letan pour nou petet dan Sesel annan en sant, konman o nivo kanser. Sinon, i vre ki bann sif ki'n ganny mete, ki ozordi kanser in ariv 22, 23% dan nou popilasyon. La, i annan bokou, bokou refleksyon pour nou fer. Ki kantite larzan nou pe depanse avek nou bann cancer patient aletranze? Eski i pa ler pour nou annan en cancer center isi Sesel? An finisan, mon pou dir de mo lo sports e mon pou dir de mo lo bann travayer lopital, lapolis e teachers. Sa trwa dernyen group dimoun ki mon'n nonmen, se pa zis en travay. Zot pa zis en travayer. Me se en don ki zot annan pour antre dan sa profesyon. En don ki zot pe vin servi Seselwa. Gard, teachers ek nurses. Mwan, mon respekte zot travay. Me mon konnen ki parey tou Seselwa, nou realize ki zot lapey pa sa ki zot merite. Lalyans Nouvo Sesel pou rekonnet zot travay e pou asire ki zot ganny byen peye. Civil servants, backbone tou gouvernman ki la e ki pou vini. Zot osi, zot in perdi, fodre panse, zot in perdi zot long service allowance. Sa ki zot ti pe gannyen 5 an, 10 an, 15 an. Letan gouvernman, bann manm dan gouvernman i donn zot lekor allowance. Pour zot, zot in ganny arase. I pa byen, e sa pou bezwen ganny remet an plas. Le 27 Septanm, vot pour Lalyans Nouvo Sesel. Tik anler pour Msye St Ange, tik anba pour nou bann kandida. Bondye beni nou tou. Nou, konman manm egzekitif parti Lalyans Nouvo Sesel, nou demann tou voter ki pe al vote le 27 Septanm pour zot vot pour nou kandida prezidansyel, Alain St Ange, e nou vis prezidan, Daniella Payet. Alor, tik premye anler pour prezidansyel e tik dernyen anba pour Lasanble Nasyonal. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sete progranm an faver Msye Marie Alain Basile Raoul St Ange ki pe debout konman en kandida prezidansyel dan sa prosen eleksyon. Ou ti pe swiv premye dan en seri de progranm an faver bann dimoun ki'n met zot kandidatir pour eleksyon prezidansyel le 25, 26 e 27 Septanm. Bann lopinyon ki'n eksprimen dan tou le kat progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou pou kontinyen demen avek ankor kat progranm 26 minit an faver sa kat lezot kandida prezidansyel. Sa i Msye Robert Antoine Moumou, kandida SPNM, Msye Ralph Maxime Gérald Volcere, kandida endepandan, Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida US, e Msye Charles Claude de Clarisse, kandida endepandan.